Pemerintah Kota Banjarmasin mengingatkan agar peringatan hari ulang tahun Proklamasi Kemerdekaan Republik Indonesia ke-75 tahun 2020 dilaksanakan secara sederhana. Begitu jua pelaksanaan pengibaran bendera merah putih diminta untuk dilaksanakan secara sederhana. Warga jua dihimbau untuk kada menggelar berbagai kegiatan seputar 17 Agustusan. Nah, pemirsa, untuk selengkapnya bisa pian saksikan habar nang satu ini. Pemerintah Kota Banjarmasin mengingatkan agar peringatan HUT Proklamasi Kemerdekaan RI ke-75 tahun 2020 dilaksanakan secara sederhana. Begitu jua pelaksanaan pengibaran bendera merah putih diminta untuk dilaksanakan secara sederhana. Warga jua dihimbau untuk kada menggelar berbagai kegiatan seputar 17 Agustusan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah jumpa media Rabu 12 Agustus 2020 memadahkan surat pemberitahuan wan himbauan pelaksanaan peringatan HUT Proklamasi Kemerdekaan RI ke-75 sudah disampaikan ke kecamatan, kelurahan hingga RT se-Banjarmasin. Himbauan yang dikeluarkan sekitar 10 hari lalu itu berisikan tentang larangan memperingati kemerdekaan RI dengan kegiatan yang mengumpulkan orang banyak, nang kaya melaksanakan kegiatan hiburan, perlombaan, ataupun kegiatan lainnya. Tujuannya untuk meminimalisir risiko terjadinya klaster baru penyebaran virus corona. Untuk memastikan larangan tersebut dipatuhi oleh warga, pemerintah kota bekerjasama dengan Satpol PP wan RT untuk mengawasi lingkungannya masing-masing. Jika nantinya kedapatan ada warga yang masih nekat melaksanakan kegiatan dengan mengumpulkan orang banyak, maka Satpol PP diminta untuk bertindak tegas wan menghentikan kegiatan tersebut. Ya, himbauannya untuk tidak melaksanakan. Makanya kan ini sudah dihimbau 10 hari yang lalu. Sehingga ya tahun ini kita tidak usah lah lomba makan kerupuk, naik pinang, lomba lari karung. Untuk pengawasannya, Pak? Pengawasannya kita minta kepada masing-masing kelurahan, kan ada Kasi Trantib situ kan, masing-masing untuk menyampaikan, termasuk juga dibantu oleh RT dan RW. Untuk pemerintah sendiri berhak nggak membubarkan atau gimana, Pak? Itu bisa, Pak? Kalau tidak ada izin kan memang tidak boleh sebetulnya. Tapi ya makanya kita mencegah kan lebih daripada kejadian nanti dihimbau untuk tidak. Kalau pas pelaksanaannya terjadi juga ya tidak mungkin juga dibubarkan kan. Nanti terjadi macam-macam. Tapi kita himbau untuk tidak melaksanakan.